Der Till un sei preißische Freindin fangen miteinander e Liebschaft o. D'Rosi sagt groß o, dass s en Tag lang ohne Auto auskimmt. Des werd net ganz oafach, aber es kimmt bei de Leit gut o. Es Bärli kann net so recht mit seiner Tochter ihrem preißischen Alten. Aber mit'm Schafkopfer kemmen s nachher zamm. An Till sei preißische Gspusi bringt an Pfarrer seiner Kircherjugend bei, wie mer aus die Luftballon Viecher drahn kann. Der Till selm kauft an Bärli e altes Hufeisen o, wo 20 Euro kosten sollt. Er kann aber 3 Euro oberhandeln, weil ihm des der Philipp beibrocht hat. Der Wirt muss 3 Tag lang zusperren, weil er Wanzen hat und die müssen vergast werden. Gäst kemmen dabei in e anders Wirtshaus. Uri und der Gregor hausen in Hubert seiner Hieber. Der Wickerl zieht für die 3 Tag bei der preißischen Apothekerin ein und forscht mit ihrer über die alten Liebesbrief, was an Gregor weniger gfallt. Der Michi lässt sich von seiner Alten bratschlagen und fahrt mit ihrer in e Wellnesshitten und muss sich da von ihrer umeinander kommandieren lassen, bis er sich schließlich mit ihrer zkriegt.